Pisîkek me jî heye, rebenê pir xweş fêm dike lê nikare biaxive. Bira ev pisîka we ku biaxiviya, wê devoka ku derê biaxiviya? De werin dîn nebin ha. De werin, de werin serê xwe li dîwara nexin ha. Ez dibêjim çi tu behsa çi dikî. Wê bi devoka gemerê biaxiviya, dilê te rehet bû? Erê, rehet bû. Welleh xwîne do. Ev di destî me de dibêje derdê te çi ye derdê te? Ya, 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 qet nepirse. Ez dikim xwe întihar bikim. Ê tema ez napirsim. Lê peyva ez ê xwe întihar bikim şaş e. Ji xwe tu nikarî kesekî din întihar bikî. Gelo li cem me ji bo întiharê peyveke din heye? Mîna qulpî dibêjin ez ê xwe bixeneqînim. Li Sêrmînî dibêjin ez ê xwe xenekenim. Bîngolî dibêjin ez ê xwe dar dakim. Zaza dibêjin ez ê xwe întihar kena. Lê ya rast divê tu bêjî ez ê xwe bikujim ha. Ya Xwedê ji te razî be, ez bêjim derdê min giran e, tu behsê çi dike ya? Ez bêjim ez ê xwe bikuj tu behsê çi dike ya? Qey tu li dersa Kurdî hîn bibin ha? De tu de xwe gotarîya me bike lo. Wira de temam xwe hêrs neke lo, te ku nepirse ji ber wê yekê min nehêrsî ha. Efendim buyurun, siparişleriniz geldi efendim buyurun. Buyurun efendim afiyet olsun. Başka bir arzunuz olursa ben hemen buradayım. Ee, efendim hanımefendi hemen geliyorum. Kura dibê me ev ne çay e ha? Na lo ez got tu şaş î çay e çay. Kuro law çay e çi tu nizanî nabînî ava fêkiye ji me re aniye ya. Te hişê wî tevhev kir tiştekî fêm nekiriye. Way Cûdî Cûdî tu qurbana navê xwe bibî. Erê wele. Hele cênê. Ev tu dev ji ber de hele tu derdê xwe pêşe bile reçeteyekê ji te re binivîsim. Ya ev bankacî hene ev bankacî. Wan bankaciyan mala me xirab kir. Bankacî çima çi bû? Ya min hevjîna xwe me biryar da. Me got êdî îro pê em kartan bi kar nayînin. Me kartê bankê û yê maaşê me hemû top kir me agir lêxist. Agireke wisa geş bû wisa geş bû te got agirê Newrozê ye. Ê agir heye em qe rewestin me jî govendek dor rexê agirê kir. Me govend kêşa, keyf keyfa me ye. Me got Lîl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 î. Erê wela bavo hûn mirovê romantîk in ê. Ya dev jî romantîkê berde. Vê serê sibê deriyê mala me lê ket. Hazir top lê ketiye ve derê lê neketiye. Hevjîna min çû derî veke. Bi dît qargoc. Qargocê jî bêjî, Xanim, xanim, çavê te ronî, qerenî qartiya mêrê te hat. Çavê hevjîna min tarî bû û çokê min jî li vir de sis bû ez ketim. He, û hevjîna te jî dilê xwe te de rehet kir, ne wisa? Bê şeref baş kiriye, kuro la tu hem qerta dişewitînî, hem dorê govendê digirî, tilîlî dikişînî û piştre jî tu qert dixwazî malê. Tu çima qey derewan dikî, he? Ya sûc ne sûcê me bû, sûc hemû sûcê mamosteyê me yê îlkokulê bû. Tir li ku, das li ku. Kuro la qert û irt be, he? A ez ê ne qertê û dasê çawa bi hev re gêrê bidem. Du roj berê ez parkê rûniştibûm. Min dît telefona min lê bû. Min jî wek her kesê destê xwe wê peyka xwe. Wek her kesê telefona xwe dêxist. Wek her kesê da ber guhê xwe. Wah! Kuro lo tu çima xwe zû dirêj dikî? Wî ê we ser meselê. Wek her kesê min gote elo. Min dît li hemberê dengê jinikekê. Babo, Tirkiyeke wisa xweş da xwe, wisa xweş da xwe. Bi şeref Tirkiya Colemêrgiyan xweştir bû. Ya Colemêrgiya. Erê. Û dengê wê jinikê hêj lê guhê min daye. Lê çima çi bû? Ez ez wekî zarokan hişk bûm û mam. Lê herê çi bû çi? Ya vê vê demê min ferq nekir, lê pişta min ferq kir. Dengê wê jinikê û mamosteyê me yî ku xwedê dişiba hev bû. Weka ewê jinikê dahat eynî weka spîkerê televîzyonê dahat. Dengê wê jinikê hê jî di guhê min de. Ez car din dipirsim tir li ku das li ku? Ez jî te re dibêjim ka vê dasê bigire ez ê çawa bi tirê ve gêrê de. Ka bila bê. Beyefendi, Altay ertelemeli yıllık 5.49 faiz oranlarımız hem çok cazip, hem çok uygun, hem de çok düşük. Ödevlerini zamanında yapmadığın için notların çok düşük. Kartınızı evinize kadar gönderiyoruz. Evde Türkçe konuşmalısın gerizekalı oğlum. Size özel bu fırsatı kaçırmamanızı öneririz. Özel derslere adam olmazsınız siz. Eğer onaylıyorsanız kartınız en kısa sürede size ulaştırıyoruz. Bu yaptıklarını onaylamazsan seni müdür beyin yanına götüreceğim. Tamam tamam. Talebiniz. Rola bi rastî jî dengekî pir ecêb e ha, dengê wan pir dişibê hev. Rola evana ne xwişkê hev bin. Ya wellahî ez jî nizanim. Weka dengê vê jinikê tat min, mamosteyê min tat bîra min. Xeynî temamê tiştek ji devê min nederket. He, tiştekî ecêb û îro jî qet hat malê erê? Eynî wisa. Erê tu xwedê banka jî çiya te nagerin? Ya çar min nagerin, tu bawer ke belkî rojê 10 cara li min digerin. Ê tu çawa destê wan xilas dibî? Rola ji bîr hetir çi heye he? Ez ê ana reçeteyekê ji te re binivîsim, tî heta heta ji wan xilas bibî. Ya, ya pismam ez dibêjim ez naxwazim ew bêjin deqekê. Ez dibêjim ez naxwazim ew bêjin deqekê, hop qart şandin. Ya ne sêrbaz in çi ne? Ê belkî jî sêr di ziman de ye. Çawa? Rola ew bi zimanê xwe hatin te tu jî bi zimanê xwe here wan. Fikreke pir baş e. Ya her dijî, her dijî. Aa, beyefendi ağzınızı bile sürmemişsiniz. Yoksa portakal suyunu beğenmediniz mi? İstiyorsanız başka bir şey getirebilirim. Ben tiştekî din bînim. Kura la Cûdî, la Cûdî tu qurbana navê xwe bibî, la tu dibin Cûdî la bibînî. Kura la me, me, me ji te çay xwest te çû ji me re ava fêkiya aniye. Ka van ava fêkiya xwe bigire, bigire, bigire ha. Her em tiştekî naxwazin. Here deqekî, ez dihem qehwe bixwazim ji Here here qehwe bixwaze belkî bi şaşî çay vere lo. Erê wele. Cûdî, niha baş xwe xwe bide min. Here ji me re dihem qehwe bide. Qehwe, qehwe. Kura la pêveke erebî ye lê tirkî de jî re dibêjin qehwe. Tu qehwe. Bila ya te bi şîr be. Erê erê bila şîr be. Ha, tu qehweyê bi şîr bîne ji me re, şîr şîr. Anlamadım. Kura la tu qehweyê bi şîr bîne ji me re, ana tu çi fêm nakî ya? Qehwe ha mû. Beyefendi bir yeriniz mi ağrıyor? İstiyorsanız hastaneye arayabilirim. La ona ez biya bikujim me dikanê de î. Belê bi şeref. Oy Cûdî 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 ah la la gere mirov te de dara bişkînî dara erê wele. Cûdî law ji me re dihev qehwe qehwê bi şîr kuro law şîr şîrê çêlekê çêlek çêlek tu nizanî çi ye tu şîrê wê didoşî bîde têxe law qehwê û ji me re dihev qehwe bîne law. Kuro qehwe bîne. Beyefendi, beyefendi biraz gergin sanırım. Ee, bir de ben onun Türkçesinden hiçbir şey anlamıyorum. Lütfen siz tane tane söyler misiniz bana? Tamam Cûdî can kayda nere kayda nere. Ver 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 ler mamê xwe ver ver. Ne mama heyra. Ne bu me tu qehwe bîne. Ev mange heye mange. Mange. Mange herê. Ev mange yê jî ga heye. Ga ga. Ga ga. Gayê danê kêlekê. Kêlek. Erê. Mangeyê bibe doşe. Çift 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 şîr hat. Bi şîrê bibe mitbexê. Bikelîne. Dayeke nav qehwê û tu qehwan bû me bîne. Tamam Cûdî can. Dê, dê tepsiya xwe bigire erê. Dê mama heyra. Dê mama goyî te bî. Dê, dê te dawî xwe bi xwe bike. Dê mama dê. Dê, dê. Dê yallah. Ha. Hadi. Kuro la nizam tu çima wisa mesela dirêj dikî û te etila tiştê ku dihekim hişî wî jî tu tevlihev dikî welle. Allah Allah. Zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî ew taca me ye, şîrin û xweş e ber dilê me ye, nava devran û ji hest û nirx e, em ê tim hebin peyvû ye. Îro roja zimanê dayikê ye. Lê ha. Ê roja zimanê dayikê li te pîroz be. Ya te jî pîroz be. Ya baba te jî pîroz be. Telefona. Telefon, belki telefona te ye. Li bankê li min digerin. Dengê xwe ne Di binê re ez ê ana zindî çikînim serê wan tu yê bibînî te guherî. Alo. İyi günler. Gökhan Bey ile mi görüşüyorum? Erê kerem kin kerem kin. Kerem Bey değil, Gökhan Bey aramış. Erê min got ez im kerem kin kerem kin. Güvenliğiniz için görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Lütfen Türkçe konuşunuz. Yani li vir de min tehdîd Erê. Roja zimanê te. Erê wele bi şeref û min perçe perçe jî bikim bi Tirkî neaxivî. Kurdî Kurdî. Efendim anlamadım. Min got kerem ke dengê te tê. Alo, sesimi duyabiliyor musunuz? Erê canikê dengê te xweş tê kerem ke kerem ke. Anlamıyorum. Lütfen Türkçe konuşunuz. Xanimê min got wele tu biteqî jî bi Tirkî xeber neda. Kurdî Kurdî. Siz Türk kökenli vatandaşlarımız için çok güzel kampanyalarımız var. Fakat Türkçe konuşmalısınız. Erê erê dema karê we dikeve ser me hûn hejmara me dibînin û me digerin. Lê dema dor tê ser zimanê me hûn zimanê me hîn nabin. Bi. Şeref hetanî ku tu zimanê me hîn nebî min bersiv neda te. Aş te. Görüşmelerimize devam etmemiz için evet demeniz gerekiyor. Na na bi şeref tu tel biteqî jî min ew peyv bi kar neaniye. Evet, siparişleriniz de geldi efendim. Beyimden bir evet aldım fakat kayıt olması için tekrarlamanızı rica ediyorum. Cudî sû. Evet, siparişleriniz... Daha net lütfen tekrarlar mısınız? Ya on ez biya bikuşim ez di karê de nîne. Evet ama... Beyefendi ama değil, sadece evet. Ama siz bir evet demeniz yeterli. Bana bi şeref min nego daha bê oxir be ji te re oxir be. Gerçekten anlamıyorum, lütfen Türkçe konuşun. Canê ji ber ku tu bi zimanê me nizanî em nikarin têkiliyekî rast deynin. Ji kerema xwe re zimanê me hîn bibe û hîna li me bigerin te got erê. Daha dê oxir be ji te re. Şîva te pirxur be kevçiyê te pir be. Evet efendim, bu arada siparişleriniz de geldi. Bu sefer tam anladığımı düşünüyorum efendim, buyurun. Bu mangonuz, yani manga. Nasıl ama? Efendim, bu da sizin çileğiniz, yani çelek. Yani ooo dediniz ya oradan çıktı. Nasıl? Bu sefer anlamışım değil mi efendim? Xwedê ez bêjim ev ne qehwe ye. Na na tu şaş î lo qehwe ye. Bro na qehwe ye çi dikî min dî neke ha. Dîsa fêm nekiriye ma ev çi ne la? Îî bro la wellehî ra me herin la bes e ji destê te cimdî la. Oy tûrî tu li min navê xwe na. Beyefendi, beyefendi bu da hesabınız buyurunuz. Alo, çi ye lo? Bro la çi ye la ev jî devoka gever e tu çi dibêjî? Bro 650. 650? Bro la Cudî. Bro la ana 650 ji bo çi ye la? Me ji te du çayê xwe ez te çûm du da şûna ma da ava fêkî anî. Me ava fêkî ye devê xwe pê nekir te ra kir bir. Piştre me ji te qehwe xwe ez te çi ye fêkî ji me re aniye. Bro fêkî te jî vana li vir ana la tu pere ji bo çi dixwazî tu xwe lêkî he? Here here ji min fêm nake bi devoka xwe pê bide fêmkirin. Ne Cudî sû. Mame, mame min, heyranê te me. Ne me çawa xwest te çawa jî neyna. Te heme tişt na me tiştek jî nexwest. Ji ber em anî heqê tu çand tene te. Tamam. Ha anladım. Siz garsoniyeri fazla buldunuz herhalde. Yani orada indirim yapabilirim. Ama siz de takdir edersiniz ki kaç defa masaya geldim, hizmet ettim yani değil mi? Cudî sû. Ha ev e 20 lira bo heqê çayê. Tamam ev jî 1 lira bo performansa te. Tamam hadi em çin. Hadi hadi. Hadi em herin bi şeref. Em herin ez îro ji destê Cudî û ji destê devoka te ez bi dîn bûm. Ya were were. Hadi were. Beyefendi, beyefendi burada 650 TL yazıyor. Siz sadece 21 TL bıraktınız. Xwedê her çi dibêjî, her çi dibêjî. Bi Xwedê ez ê ne bistekî se çû te ber çû teke ber qanûna. Gurê xwe me berde. Gurê xwe me berde. Gurê xwe me berde. Hadi tamam hadi. Ya weka weka tu min berde hêza min diçe em diçin. Beyefendi, beyefendi bir dakika, bir dakika beyefendi. Alo, anne, anne, Kürtçe hesabınızı ödemeniz gerekiyor. Nasıl söylenir? X, W, şapkalı E mi? Tamam, abi, beyefendi, beyefendi, lütfen peri hübüdük. Beyefendi, beyefendi, benim annem de Kürt, beyefendi, beyefendi, benim annem de Kürt. Spas. Û xêr hatine saeta we xweş be. Di vê roja girîng de we ev eywana anê tijî kiriye. Belê îro roja zimanê dayikê ya cîhanê ye. Em zimanê dayikê di serî de li hemû Kurdan û piştre jî li hemû civakan pîroz dikin. Bêguman ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî divê em têkoşîneke bêhempa bidin. Hetanî ku bibe zimanê fermî divê em di jiyana xwe ya rojane de bi kar bînin, xwedî li zimanê xwe derkevin, bi van hesta em careke din zimanê dayikê me pîroz dikin, bimînin xweşiyê da şeva we xweş. Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış köle-efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne? Mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.